Ia, e faatalofa atu ma le agaga faaaloalo nei foi vaega o le afiafi i le faafofogaaga a si o tatou atunuu pele o Samoa, ia mai lava i ona ao seia oo i ona iu. Ia e le gata foi i lea, e faatalofa faapitoa i lenei afiafi i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, e foi o lo o nonomanu aua se faamanuiaga mo Samoa. Ia e le gata foi i lea, ia o si o tatou atunuu. Nei la afiafi, ia o le polokalame masani foi lenei a le Global TV, ia o lo o faapena ona taitoaluaina oe i lenei foi vaega o le afiafi, ia o lo o auina sao atu i nei foi le mea o lo o i ai le aai, ia po o le laumua foi o lenei foi polokalame. Nei la afiafi, ia ma matou atu, ia ma le susuga foi o le faatonu o le TV, le susuga ia Mike Poeta, ia aua lava le fesoasoaniina o oe e auala i le upu faauuina a le Atua i lenei afiafi. Ia o fea lava la o e maua mai ai lenei polokalame, totonu o lou fale, totonu o lou maota, ia pe gata foi lea, pe afai ua toa manava foi feau ma galuega o lenei aso, fiafia e faatalofa atu ia te oe auala i le suafa o Iesu. Malo le soifua, malo le lagi e mama i lau susuga i le faatonu, po o lau susuga i le faifeau mai. Malo le soifua manuia, Pastor, malo foi le folau i lenei aso. Malo foi sopo lea ua taunuu mai, ia o lo o manuia lava ia le tatou Ofisa Faasalalau, ia aemaise foi o le maimoa mai o si o tatou aiga. Ia, talofa Samoa, malo soifua manuia. Ia le alii. Ia, te manatu o le a ka fai mea faasolosolo ai nei afiafi, ia o le a o le lo tatou i ai pe i le tusi a le Tupu, ia o lea la ua ma faasoa atu lenei afiafi i le muamua le Tupu lona mataupu e fa. Ia o ina lea o le a ma fesoasoani atu ai. Ae afai o fea lava o e faafofoga mai ai, e ese atu i Niu Sila nei, ia ese mai foi o tatou laueleele o Samoa, aua o lea e maua tala i lau susuga i le faifeau, pei lava o le oo le tatou auaunaga i nisi, nisi foi o lo o maimoa mai i laueleele o Isaraelu, ia o lea foi e taua e le susuga i le Faatonu, ua oo lava i nai tagata o le tatou atunuu o lo o i ai i Aikupito, e sao lava. Ia, fea lava o e maua mai ai lenei e maimoa mai ai, e faatalofa aloaia atu ia te oe i le suafa o Iesu. Talitonuga, avea lava lenei polokalame, ia e fai ma faamanuiaga mo oe. E leai foi se atoatoa ia te i matou e o lo o faasoaina le Afioga Paia a le Atua, ia a i ai le agaga maualuga o le fesoasoani mai o le Agaga o le Atua, e mafai ona faamalosia ai oe i lea aso ma lea aso. Lei la afiafi ae matou te le i o e tatala le Afioga Paia a le Atua, ia o le a tuuina atu i le Susuga i le Faifeau ia Mike, fai ai se tatou tatalo, ia ona tatou fai mea faasolo ai lea i lenei afiafi. Tatou tatalo. Ia vae le Atua lo matou Tama, ia o matou valaau i lau afio, o oe ou le galuega. Tama o matou tapa lou Agaga Paia, lou Agaga fesoasoani, se i fetalai oe i lenei afiafi, i le faaaogaina o maua tagata, aua le Atua le savali o le talalelei. Tatalo lava Tama e leai se agavaa o ia te i maua, leai foi se mafai le Alii e talatalaina le lau Afioga Paia, ia e faatagisia lou Agaga Paia, fesoasoaniina le taumafai i lenei afiafi, ia maualuga ai se viiga o lau Afio, a ia sili ona faamalosia ai o i matou o tagata faatuatua. Faamanuia i si o matou atunuu pele o Samoa, ia aemaise o uo ma paaga o lenei foi auaunaga, ia fesoasoani mai le amataina se oo lona faaiuina. Faafetai tele ona o Iesu. Amene. Amene. Afai sa e i ai le e follow pea lenei polokalame, te iloa o le vaiaso lea na tea atu nei o lea sa e faafofoga mai ai i le mataupu e tolu. Sa talatalanoaina foi pe talatala atu foi e susuga i le aufaigaluega o lo o matou galulue atu foi i lenei foi polokalame o lo o faaautuina faapea o le laoai a le tupu. Nei la afiafi, o le mataupu e fa lea le a ma talatalanoa atu ai, e ma te le i o e tala le mataupu e fa, na o sina tamai faaemo laitiiti lava o oe i tua i le mataupu e tolu, ina ia mafai ona pei o se ata faasolo foi lea lau faafofogaaga. Ai, toe tolu lava mea tetele la e taatia i le mataupu e tolu o le Tusi a Tupu. O le mea muamua o le faiava o Solomona. Ai, o lona uiga o na faatoa faatoa fai toalua le tama. Ai, o le mea lona lua, Ia o le miti a Solomona po o le mea foi lele na manao ai Solomona i le Atua e aumai le loto mataala, ia ae kali mai le Atua sole aumai atoa lava le, Ia. Ae, e le i aumaia na o sina mea e ese, tasi le mea na manao ai le tamaloa, ae oo ina aumai e le Atua mea sole, aumai lava e le Atua mea i le taimi o le toeaina, aumai atoa lava le package, ah. Ia, na la. Tasi le mea na manao ai le toeaina e sau lava le Atua fai mai lea, mea uma lava ia. Ae. Amen. Ia ma le mea lona tolu na i ai i ina le mataupu e tolu, o le faamasinoga lea na fai e le toeaina. Ae, o le uluai faamasinoga lena na fai e le tagata lea o Solomona, ina ua tulai mai avea o ia e fai ma tupu. Ae, e faamasino e Solomona ia mea foi lea na finau ai i ai fafine talitage e toalua ina ua oti le tama a le isi fafine, tu i luga ave lana tama oti faataoto le fata o le fafine, ae aumai le tamaitiiti ola a le isi fafine maina. Ae, ia, o mea, ia, ou te iloa ou te le toe alu tele i ai, pe na ona faaemu atu lava ia te oe, o nai vaega taua la i o le mataupu lea e tolu. Ae, e tatala mai la le mataupu e fa, e tatala mai lava le mataupu e fa i le faiga ua fai le tupu o Solomona ma tupu iā Isaraelu uma, o alii nei sa iā te ia. Ae, e tatala mai la le mataupu e fa, ae faitauina le, le a ma le faitauina le fuaiupu, fuaiupu muamua e tau i le fuaiupu e 19. Ae afai o i ai sau Tusi Paia, ia e, na e follow la i ai. Ae, leaga o le tele ia o tagata na i ai ina ma latou igoa. Ae, ia ou te iloa e, ae lelei tuu atu pea ia oe, e tago e faitau ma e tago e maitau. A lea la ma fesoasoani atu ai, e tatala mai la le mataupu lea e fa, o le manaia o le faataatiaga e Solomona o le mea. E tatala mai le mataupu lea e fa, e tatala mai o lea ua faatulaga e Solomona faipule, tagata e taitaia lea mea ma le tagata e taitaia lea mea. Ae, mai e oo lava i le tausiga o le tupu ma lona aiga, e te maua i ina le fuaiupu e fitu ia ma le faasologa o igoa o tagata, ae, ma latou tupuaga. O na la e te maua mai ina mai lava i le fuaiupu e muamua, e tau i le fuaiupu e 19. Ae, la ma le o la e faitau ma tala, a o le uiga o le tala nei aso, o le tasi lea faamanuiaga o le nofoaiga a Solomona. O mea tau tagata. Ae o le faamanuiaga muamua lea lau au tilotilo na o au lava ma lau faitau, o le faamanuiaga muamua lea o le nofoaiga a Solomona o tagata. Leaga o le mea, a leai ni tagata, e leai se tupu. Ae, po o le a foi le mamalu o le tupu, ia, e le mafai lava e le tupu ona faamamalu na ia. Ae, e ala ona faamamalu le tupu, ona o le faamamalu a tagata. Ae, o Solomona la, na faa, i ai le faamamalu a, faamamalu a le Atua, leaga o le Atua na valaauina Solomona, ae o le respect ina o tagata, o Solomona, o le mea na tagata na fai. Ae, ae au tilotilo la i, o le faamanuiaga muamua la le nofoaiga a Solomona i lau tilotilo, o tagata. Ae, o le mafai e tagata foi lea ona fai e Solomona, o le sisi faaupuga, o le loto o tagata na o ia Solomona, manatua foi a tatou toe ola i tiki tua le susuga i le feau mai. E, o le tele o tagata i le taimi o Absaloma, e tele lava tagata na o i o ia Absaloma. Ua lai mai foi le taimi o Atonio, tele tagata na o i o ia Atonio. Ae, pe e toaitiiti lava tagata na o mai i ia Absaloma. A o le mea malie, tusa e favor i tagata ia Absaloma ma Atonio, ae favor e le Atua ia ia le tagata lea o Solomona. O le eseesega la o le mea i ai, e i ai le taimi e favor ai le tagata, e alualu lava uma. E alualu foi musu le tagata. Ae, ae a oo ina favor oe e le Atua, e te vaai la i tagata na toe o uma i o ia Atonio, a toe agai uma mai lava tagata ia ai. Toe agai uma mai lava tagata ia Absaloma. Aisea? Leaga na i ai le, ai le favor o le Atua. Le tioa fai mai le tala a le Tusi a Salamo, fai mai e mulimuli atu foi le agalelei o lo o talanoa i le favor o le Atua ma le alofa o le Atua ia te oe i aso uma o lou ola. A tatou tilotilo la i le tagata lea o Solomona, o mea ia e lua sa mulimuli ia Solomona. O le alofa ma le agalelei o le Atua sa mulitai i tamaloa. Ae, a o le faamanuiaga muamua lea ua ou tilotilo au au ia ma lau faitau, o le faamanuiaga o tagata. E le gata ina tele tagata, ae oso tatau le tagata i lona tulaga, e leai foi ma se tagata na tetee mai ia Solomona i le taimi na tulai mai ai. Ae, pei o nai vaega taua na o tau amatamata foi le ta mataupu lau susuga i le faifeau mai. Ia, pei o lea ua tau faamatogi foi le ta mataupu i lenei afiafi, ia, e se mea e te fia pai ai. Manaia tele, oh. Ia le alii. Manaia tele le faamanuiaga muamua lea ua e saunoa i ai. Aua e a tuu mai i le taimi lenei lea ua tatou i ai, Ia, e tai pei ia o pulega i totonu o nuu ma, a, e ala ona mamalu pulega ia ona o le faamanuiaga tagata. Ia. Lea la e ave uma foi le faaaloalo ia i latou o lo o taitaia ia pulega a nuu, a, ia, tai pei foi la o taitai o Malo. Ia. Ia ala ona mamalu ia ona o le faamanuiaga tagata lea, a, o le atunuu ua ave uma i ai le latou faaaloalo. Ia, e oo mai lava i I so o se koiga taitai ia, a, ia oo lava i totonu o aiga, o ekalesia. Ia, tai pei la o le manaia o le mea lea, e, o le eseesega, tai pei ona e saunoa, a, a, o le eseesega o le favor e, o le, o le tagata o le tagata, ma le favor e le Atua o le tagata. Ia. Praise the Lord. E alualu gase le... E lelei... Kau ai maa mai ala e. E lelei a ngang kuai mai le isi aso se vai vai ka mea ngā la. Ngā la le whakangata mākua mai. Ia le. Ia o mea le Atua. Ia. A oo nga i ai le agalelei o le Atua i luga ia i le tagata. Ia. E le toe alu ese. Ia. Ia ma e matuai aliali foi lava la le, le favor lea o le Atua i luga o le tagata. Ia. Pe a oo ina matuai palasi lava le faamanuiaga lea. Ia, pei o sau auga ia fesoasoani atu Peu. Leaga foi le mea lea ua e, lea ua oo i ai lau saunoaga mai. Aua pei o le mea lea ta te tautai ai. O le mea lea ua tupu ia Solomona. Ia. Ae pei foi o le mea lea na e saunoa ai i so o se mea lava, le faigamalo, o le nuu, o le ekalesia, ae. Aua o le mea moni, po o le a le i ai o le, o le Palemia, Ia. ae a leai ni tagata, Ia. e leai sona taua. Ia. Ae, e po o le a foi le i ai o se tupu ae a leai ni tagata e leai sona taua. Ae, e oo foi ia tatou ma lo tatou valaauina. Ae, po o le a le, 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 le i ai o le faifeau, ae afai e leai ni tagata, e le aoga le valaauina. Ia. Ae, e, o le, o le faamanuiaga muamua lava la lena lea ua i ai nei i Solomona, o tagata. Ae, ae pei e pastor na ou tago fai sina auau o le mataupu lea. Ia, pei foi lava o le upu foi lea a le atunuu o le fai o le auau ona tatou lafo aso lea i ai. Ia. Ae, pena le Ia sau ia. O le go tau fai sina auau faapea, a faamanuia e le Atua se mea, e le mafaia e se tasi ona toe faamanaia. Ae, Amene. po o a tala, po o a foi ia, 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 ia upu, po o a foi faifaiga aua e manatua, o le tatou valaauina, e mautinoa e i ai luitau. Ia. Ae, e i ai faafitauli e fekaia'i mo lo tatou valaauina. E i ai foi taimi tatou te savavali ai i mea tiga. Ae a oo la ina faamanuia e le Atua lo tatou valaauina, e le mafaia e se tasi ona toe faamanaia. Ae, tatou autilotilo la i le faamanuiaga e le Atua i le tagata lea o Solomona. Ia. Ae, e le i mafai e le fili, e le i mafai e se mea ona toe, ona toe luluina. Pei foi lava o le aso ananafi i le lauga foi a le susuga i le feagaiga ananafi. Ae, matua filemu mea uma, sologa lelei mea uma, aisea? Leaga ua faamanuia e le Atua le tagata. Amene. Ae, atonu la e, aua e le faapea foi a tupu Solomona, ona atoatoa ai lea o Solomona. Ia. Ae, atonu la e i ai o tatou faaletonu, atonu foi e i ai ni o tatou sese, atonu foi e i ai le taimi tatou te faatamala ai. A o le mea moi lava ia, e le mafai e lena faaletonu ona ona alu ese mai ai le Atua. Ae leaga ua uma ona faamanuia e le Atua le mea. Ae, pei foi la se tala faataitai o le tama o Iakopo. Ioe. Ae, Ia. tiga ana pepelo ma, a, tiga ana pepelo ma seifaga ma, ma i ai. Ae leaga ua uma ona faamanuia e le Atua. Ia. Ae. Pio pa le o langa. E, mea na e ofo ai ia, ka ke ofo ai foi isi tagata. Ka ke o koe i olaga le matua lana fai ia, a manuia ia o le aiga. Manuia, leaga la ua faamanuia i ai. E, o ngā koe po le E le alu se lotu a o le matua manuia o le olaga. Io. Ah. Aua e, ia ua e kasi ngā mea. Ai, ua e, pei foi o le mea lea tou te au ua e kasi le finauga la ia i ale. Ia, moni ma faamaoni. O le, o le, o le, o le, o le tatou pese i le Atua manuia. A o le tele o mea tatou te vaai atu e le manuia tagata la e le o se lotu. Ai, ai ke iloa la le mea manaia. E, e tonu e le, e, e manuia le tino. A o tatou, tatou te manuia i mea e lua. Ia. Te manuia le tino e toe manuia i le agaga. Leaga e pei lava o le tala uiga lea a Paulo lea na fai ia Efeso. Ia. Ua uma ona faamanuia mai le Atua ia te outou i mea uma lava i le agaga. Ae, i la taimi e te vaai atu na ele state, ae le o i ai le fiafia. Ia. A o tatou, atonu e ai lau susu kamata le se taimi e matua e maoga lelei lava ma le olioli o le alii. Ai. Ia, e vaai atu le fine lea sa fai. Vaai atu le fine lea sa fai. A le steak mafaufau po fea, po fea le fine. Ma tasi foi a le fine. A pe sot, anga uma whanga whea o le kuka li e po fea ua alu ia. Ia, ua sa, e le se se arkala le Tusi Paia. Ae, e le se se arkala le Tusi Paia e pe foi arkala e e sisi mea e maua ma le filemu, ala ia ia. Ala ia le olioli. Ala ia le fiafia. Ae. Ia le alii. Ia, lea la ma o e faasolo, lea la ma o e kalakala atu le fuaiupu le amata atu le fuaiupu e 20. Ae, a manaia la ta o le fuaiupu, ia ma ta talanoa malie. Fuaiupu e 20 e faapea, na fuaiupu e 20 lea la ta faitauina a pasi. Ia. Ua toatele Iuta ma Isaraelu e pei o le oneone i le matafaga, ona toatele o lo aai ma feinu ma le olioli. Ua e vaai la i ai? Fai mai, ua toatele Iuta ma Isaraelu e pei o le oneone o le matafaga. Te iloa le isi mea malie na ou tilotilo i ai i i, ua tofu lava le taimi o Kavita alii Pastor. E faatolu ona faauiga le tamaloa, a. Pei lava lea na faauiga foi i luma o lona aiga, faauiga e fai ma tupu o Heperona, ia, pei na faauu foi e fai ma tupu o, oi, lea na fai foi ma tupu o Iuta, a ia. Koe na fai ma tupu o Iuta, ae mulimuli fai ia ma tupu o Isaraelu atoa. A, ka tilotilo la i ai i le tamaloa, e ese mai le nofoaiga lea a Solomona. Ia. Ko le mea lea ua e vaai atu na, e pei o le taimi sa i ai Kavika ia ma isi tagata i tua atu, pei lava sa i ai se va i le, i le mea lea o le, le a, le ituaiga o Isara, ia Isaraelu ma, ma, ma Iuta. A lea ua oo i le taimi e tulai mai ai Solomona, a matua omai faatasi lava tama ia, e 12, e matua lagolago ma support le tulai mai a le tama lea o Solomona e fai ma tupu. Ae, O le mea, le isi la mea lea pei o le mea lea na ta talanoa ai, fai mai e pei o le oneone o le matafaga ona toatele. Ia. Ia, le pei o le mea lea na ta talanoa ai nei o le mea o le faamanuiaga i tagata. Ia. E tosina tagata. Tosina tagata. Pe a ona i ai le faamanuiaga a le Atua i luga o le tagata. E gata i tosina. Ia, ae matou o le fagafagau o se mea e, ia, o se faamanuiaga. Ia. Lona uiga, ua amata na, na faateleina Mai te toatele o tagata sa i ai i le taimi o Kavika, pei e moa atu le taimi o Solomona. Ae le, pe a tau tilotilo i le Tala o le Tusi Paia. Ma le isi mea, e tatou te tilotilo i ai, o lea e faaauau lava le polomisi a le Atua na polomisi ai ia, ia Aperamo. Ae, ma koe, a tatou tilotilo foi i ai i le, le mea foi i le tua o le Tusi Kenese, le mea foi lea na fetalai ai le Atua ia Aperamo, e mai tulai i luga ma ave lou atalii e, ae, i se ato e osi ai le taulaga. Ae, ko ina tu i luga le tamaloa ma ave ia lona atalii ia e malamalama ai tagata i le tala. Ae, fai mai ua oo i luga o le mauga e osi ai le taulaga, uma na, na fai ia fafie ma mea uma, tuu ia i luga si ona atalii o le a, a, sauni le toeaina e fai ae sau le leo mai le lagi. Mai Aperamo, aua ne i oo lou lima i le tama. Ua ou iloa lou faatuatua, ua ou iloa lou usitai ma lou talitonu mai ia te au. Ae, mai tago le mamoe la le gogo i ona aumai lea i ai. Mai le lima, talatu ia ia Aperamo ma aumai le mamoe e fai ai le taulaga. Ae toe sau le leo mai le lagi. Fai mai le Atua, fai mai ona ua e usitai ia te au. Fai mai ua uma ona tautō Ieova ia te ia lava, o le toatele o lau fanau e pei o le ogeoge o le sami, e pei o fetu o le lagi. Ae, lona uiga, a tatou tilotilo i ai, e le i alu ese mai lava le Atua i lana, i lana promise. Atonu e le i faaauau, e le i faataunuuina i le taimi o Aperamo. Atonu e le i faataunuuina i le taimi o Isaako. Atonu foi e le i le taimi o Ia, a, taimi o Iakopo ma taimi faapena. A o lea lava e faaopoopo e le Atua tagata na te valaauina, ma faaopoopo lava ma tagata. Ae, pei la o le mea lea e tupu ia Solomona. Lea fai mai, e pei o le oneone o le matafaga ona toatele, o lo aai ma feinu ma le olioli. Ae, e isi lea mea manaia e laka au tilotilo i ai. Fai mai, o le aai ma le feinu ma le olioli. Ae, lona uiga, e le gata ina o le faamanuiaga i tagata, ae o le mafai foi na talia e tagata o le faamanuiaga lea. Ua a tatou o i tua e faitau le Tusi a Faamasino, ae o le tele lava o taimi e talanoa mai ai le Tusi a Faamasino fai mai, ona toe agasala ai foi lea o Isaraelu. Ona toe agasala ai foi lea o Isaraelu. A, lea foi e i ai i o le Tusi a Faamasino le mea foi lea na agasala ai. Ae fai mai e toto e Isaraelu meaai, ae le aai ai. Fai mai omai mitiaga ma fao atu. Amene. Ae, a o le mea lea e i ai, fai mai e le gata ina aai ae aai ma le olioli. Ae e le o foloa, e le o, e le o ai ooga le mea. Ae. E le o, e le o foloa le mea. E le o foloa ooga le mea o la e, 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 o le manaia ia o le mea lea. Ae, aua o pei o mea tetele na lea e taatia i i le fuaiupu lea. I le gata ina toatele tagata, maua meaai, ae toe aai ma le olioli. Ae, matou foi le mea lea na tupu ia Isaraelu i le taimi na o ese mai ai ma taamilo i le vao. E le ai olioli ai komu, ai muimui. Ala i suga le O le manaia ia, tai pei o le mea lea na e saunoa i le amataga. Ia. Mai ia le package mai atoa. Ia. E le mai na o se vaega. E le mai na o se vaega. Ah. Ae tasi le mea na ole ai le tamaloa i le, i le Atua. Ah. Ia. Ia la ua aumai sole. O matuai faatoateleina le fanauga Isaraelu, ah, Ia. mai Iuta. Ia vaai la le mea lea e faatusa ai. Ia. O i lea e, e afo, e atagia ai le folafolaga lea mai le, mai le sau mai le laina o Aperahama e oo mai ai i i. Ia. Praise the Lord. E se matautia, ah. Ia. Le gata la e ai feinu. Toe lako ma le olioli. Salagi e le olioli le mea. Ngā la, e salagi a le olioli le, le kaumafataga. Ah. Nga e pei o le, o le, a tatou faitauina foi le Afioga Paia a le Atua o lo o i ai le mea e tau o le, o le suauu o le olioli. Aia. E, e tele foi o taimi, e, e maua mea, atonu e mafai ona maua mea i o tatou lima. Atonu foi ua faamanuia le Atua iā oe i lau fanau, faamanuia le Atua iā oe i le tele o mea. A o le mea lea e tele foi ina misi i tatou auaunaga. O leai se olioli. Ia. Ae. Tio foi a faamalosi, faamalosi Paulo i le Ekalesia i Filipi. Ia. Ae, fai mai Paulo ia Filipi, Ia outou olioli i le Alii, ou te tou fai atu, ia outou olioli i le Alii. Ae. O lona uiga, po o le a le tele o mea i tatou te maua, ae afai e leai se olioli, maumau le taimi. Ae, leaga lea tatou te faitauga atu i e fai mai, ua aai Isaraelu ma feinu ma le olioli. Amene. Ae, e mafua mai fea? E mafua mai le taitaiga a le tagata lea oe. Ia. Mafua mai le taitaiga a Solomona. Ae, e le tioa le tala a le Tusi Paia fai mai e afua mai mauga manuia o se nuu. Ia. Ae, e le mafai ona, e leai lava se manuia o se nuu e afua atu se auvae mauga pe afua atu se mauga laitiiti. Ae. E leai se mea e laku i lalo. E leai se E leai se timu e pau mai lalo faatoa tafe ai lea i luga. Ae. O le timu uma e pau mai luga o le mauga, tafe mai lea i lalo o le auvae mauga. Ae. O le manaia la o le mea lea, o le aai, ko i ai ma le olioli. Ae, leaga o, pei foi ona ou fai atu i le mea lea sa i ai Isaraelu i totonu o le vao, taamilo ai. E le i ai se mea faapea na tupu. Ae, na ona uma ona ai o le magai, muimui. Uma ona ai le magai, muimui. Ae, o fiu e ai magai e le aia, tago le Atua lau mai ai meat. E ai fasipovi i le po ae muimui i le ao. Ae, e ai steak, e ai steak le po ae muimui i le ao. A o le mea lea e tupu i fai mai ua aai ma feinu ma le olioli. Ae, a fai foi la e faafofoga mai le, i le, i lenei aso i le polokalame, o le faamalosi lava o le polokalame mo oe, o a mea ua maua i ou lima, olioli. Ia. Ae, fiafia. Se, pe ai lava lau sosi kamako, e, ai lava lau sosi kamako, ae, e te asu lava lau sosi kamako, ae pei lava e asu o le steak, ae mafaufau le steak, ah. E uma age aku ako e ai ai le isi aso. A me ai markinga. Ah, E le ka sulu au koe ai. Ai ka. E mai foi ai le susuga i le feau mai kuai ke ke mo le mauiga lau kala lea. Po o le a le kuka manaia i fea pe ni la la sa faigaluega ia le tamaloa. A le sa kuka si fili. Po o le a le kuka manaia i fea na kuka e le fafine e faatali ai lona toalua. Ae a sau le tamaloa i le fale ae vaai atu nei foliga o le kuka. Ia. Faauu. Ia. Ke iloa lau tala ia, atonu e le uma na, pe na nofo i lalo tasi le mama a le toeaina tu i luga alu. Ia. Alu atu ai ia. Aisea? Leaga e foi e le o iloa atu le tamaloa, soli, ia ai koe i ngā mea o le manogi sasala o le kuka, e vaai atu nei foliga o le kuka o le matua. Ae, o le manaia la lena o le mea lea e fai atu ai le, le fai faamalosi e le polokalame i lenei aso. E taua le mea lea. A, o a mea ua maua i o tatou lima, olioli. Ia. Ae faia foi ma le kuka la e te saeua ma le olioli ma le fiafia. O le mea na aga ai koe i le next door. Na au tilotilo au faapea o le toeaina e. Faapea sili la lou alu i next door e maua ai lou fiafia. Sa au tilotilo au faapea o le toeaina o la e olioli mai ia le kuka next door faapea, ai, tiai loa le kuka ia e ai le kuka. Ala. Mea na agai next door le o le leai o se olioli i le kuka. Ia le alii, a, na mei, he pe kasi. Ua pule foi Solomona i malo uma e gata mai i le vaitafe, e pau mai le nuu o Filisitia, e oo foi i le tuaoi o Aikupito. Ua latou aumaia foi se mea alofa ma latou auauna iā Solomona i aso uma o lona ola. Ae vaai o le alu a le pule a le toeaina. Ua leai ma se mea e leai ma se mea e gata mai ai le alu o le ae o alu atu lava le malelega a le toeaina e afai na amata atu i totonu o Ierusalema le malelega a le toeaina, na matua oo lava i tuaoi uma. Io foi pei o le tele lava o mea e te autilotilo i ai pei foi o tatou. Ae pei na ona i nuu tetele lava ia ma pei e talanoa ai. A o le mea lea, ua oo lava i tuaoi o Isaraelu. A. Leai lava ma se isi e le i faalogo i le puleaga a le toeaina. O le isi mea taua lea e i i, lea e fai mai ai le lalo o le faaiuga, ma latou ua, ua latou aumaia foi meaalofa ma latou auauna iā Solomona i aso uma o lona ola. Ae, tatou autilotilo i ai i i, tasi lea faamanuiaga na i ai. E le gata o tagata, a o le mea lea ua i ai tagata, ua naunau e fai ni meaalofa e o e ave ma le tupe. Ia. Lona uiga, ua taufao tagata e, taufao tagata e fai se mea lelei e Mo le kupu. Mo le kupu. Mm. E tasi lea mea taua. E le i tau, e le i fosia e le kupu tagata. Ia. Aumai ni mea alofa. Ae. Amene. Ia ua e pei e i ai atunuu e faapena. A kupu loa, ia ua au lava le pule a le kupu i mea uma. Ia. Ae au tilotilo la i i, e le i faia e Solomona le mea lena. E le i fosia. Faaaoga lona power faakupu. E koleki mai ai ia mea. A o lea na Ua i ai le agalelei o le Atua pei o le tala lea na ta talanoa ai, a oo ina faamanuia e le Atua se mea, e le mafai e se isi ona faamalaia. O lea ua taufao toeaiina o Isaraelu ua oo i loomatutua, a, oo i toeaiina, ua oo i fanau talavou, a e pei o se mea fiafia le sau a le tagata e aumai se mea alofa ma le tupe. Ae, ia le alii. Ia. O le manaia lena o le mea lea o le i ai o le, o le agalelei o le Atua i le tai pei la o le tagata lea o Solomona, a, e le i, e le i, e tusa mo koe, Kala koe e le i soonga migoi a koe. E le i soonga mea akamamatu. A, te foi le gagana foi o maua le fai faaaoga foi le gagana faapooli foi lea mea akamamatu. Ia. E fai tama tama laiti e fai au kagokako. Aia. A lea e faiga Fai mea paʻo. Fai Kau ko paʻo. A mea ka makua. Ma le nofonofo ai le lagona se leo. Ia. Ka vai le solo mea ka kai mai mea alofa. Aisea, o le faamanuiaga tagata. Ia. A, lea la ua, a oo la i luga foi o tatou, a oo ina faamanuia e le Atua se mea, e manuia. Tai pei lava o le auau foi ua aumai e le faifeau i lenei afiafi. E leai se isi e mafai ona toe aveesea se mea ua uma ona faamanuia e le Atua. E leai se isi e mafai ona toe faamalaia se mea ua uma ona faamanuia e le Atua. Mea lea lea e tupu ia Solomona. Mai atoa e le Atua le package, ae vaai la ua oo i malo uma, a. Ia. Oo i nuu tutuaoi lea ua, ia lea ua solo mai e auauna. Ia. See, when you have the favor of God, people will be faithful to you. Ia. A, e loio tagata ia te oe. Ia. Kai pei lava o le mea lea. Na matuaʻi loio a tagata ma auauna ia Solomona, aisea? Leaga la ua i ai le faamanuiaga. Ua uma ona faamanuia e le Atua le, le nofoaiga a Solomona. Praise Ia le Alii. A tasi lea mea manaia alii pastor. Tatou te manaomia le Atua i le tatou taitaiga. Ia. Tatou po o le a lou fai mai tatou te atamamai, po o le a lou fai mai e te poto, po o le a lou fai mai o oe e i ai ia ou faailoga. A lau faamalosi o le polokalame ma oe, ae a leai lava le favor o le Atua ia oe, e te fiu lava e fai mea. Ae, leaga e tagata ua tu mai ma faailoga tetele mai ai, ae vaai atu lava e le tupu le mea e alu e fai. Ae e le o ola le mea e alu e fai. Ae i ai foi le tagata e te vaai atu lava i ai pei e, ia faaaoga ia le upu pei e le amanaia. Ae vaai atu ma le mea lea na te faia, e tuputupu malie ifo ai i luga. Ae manuia. Aisea? Leaga ia la e, la e, la e i ai le favor o le Atua. Amene. E le gata ina amanaia e le Atua, ae manaomia e le tagata na le Atua. Le sa ona manaomia le Atua i lana mea la e fai. Aleluia. Ia foi la afai o e faafofoga mai foi i lenei po, tatou uma, tatou te manaomia le taitaiga a le Atua ia tatou. Ae, o le taitaiga o lou aiga, e te manaomia le Atua. Ae, o le a lava le mea po o fea lava e te alu i ai, e te manaomia le fesoasoani a le Atua i o tatou i ai. Leaga foi isi tagata ua mafaufau, a, e mafai e lou poto aoaoina, e mafai e lou atamai, e mafai e lou malosi. Ae la atu pa le mea e pa pasi. Ae, a pe a se o le pomu. Pa salalau. A o le mea moni. Pa le malepe o mea. Pa le malepe o mea. Tatou te manaomia le taitaiga a le Atua. Vaai tatou ia ia Solomona. E matua manaomia e Solomona le Atua. Ae, leaga o le tele foi o tagata le, e ave ave e le Atua e tuu i luga o le mea le la. Ae oo ina faaea e le Atua ma vaai atu, ua tau tau fai agai mai tagata ma ma ifoifo mai tagata ma omai tagata e support. Galo loa. Galo amata loa ona faagalogalo faagalogalo le fesoasoani a le Atua. Amen. Ae, afai foi la o e faafofoga mai e te vaai atu ai i le mea e fiu ai e taumafai lou aiga e le o e le o sagatonu le mea. Ae, e te fiu e tau faatulaga si au fanau, vaai pe le pe le o pe le o i ai se mea o misi. Ia. Ae, aua e tatou te fiu e fai lo tatou malosi, Ia. tatou te fiu foi e fai lo tatou atamai, o ke ka'u atu ai iā oe e le mafai lava, e le mafai lava e so tatou malosi ona, ona fai se mea. Ioe, taitaiga o tatou aiga, Ia. tatou te manaomia le Atua. O tatou tiute tauave le galuega a le Atua, tatou te manaomia le Atua. Amene. So o se mea tatou te faia, tatou te manaomia lava le fesoasoani a le Atua. Amene. Po o oe foi o se matai Samoa, o ke luʻi iā oe e te manaomia le Atua. Ioe, leaga o le isi matai Samoa, e mafaufau foi lea, aua o le mea lea o le, o le, o le, o le gagana ma le aganuu, o le mea mai le Atua. Amene. Ae, a faapea la e te, e te, e te, e te faamoemoe i le Atua e aumaia manatu ma aumaia le lagona, ke iloa e faaoa e le mavae lava le oa a le Atua i lou fofoga. Ae, ae a faapea nei e te faamoemoe, a, ua ou iloa. A, e leai lava se isi e taiaina. Ae, ke iloa, e i ai le taimi e faama ai oe e le Atua i se mea. Ae, ne i e mafaufau ifo ua e iloa, ne i e mafaufau ifo o lou poto, ne i e mafaufau ifo ua ou atamai, e i ai lava le taimi e taia ai oe. Ia ona e lelei la le toaiga mafuga le mea koe tuu i luga. Aua ona faama tatou e le Atua le. Ia, e matua e matua tatou tu mai ai pei a tatou foi lea ua tu mai a sa le agaga vai tu mai a ua e a ua empty. E ove lo tatou valaauina. E tu mai ua anki le. E ove ia tatou valaauina. Koe foi la lau tala i tua pastor ngoi manuia foi lou loto i lenei afiafi i le mea lea e taua e taua tele le taitaiga a le Atua. Leaga o le mea lea lea na ole ai Solomona i le Atua o le a? O le poto. Ia. Koe foi la lau tala i tua i le faamasinoga lea na fai e le tamaloa. Leaga pau mai la o tatou. Ia le sao lelei ia. E sao uma pe pelua. Ia. E sao lelei. Ae vaai lea i ai le tagata ua i ai le taitaiga a le Atua. Ia. E le i na matuai pei lava o le ako e taatia i malae le le iloa le Solomona o le mea lea i loko o le isi tiga. A. Sao lelei ia. E ese le taua. Ia le. Taua tele le i ai o le taitaiga a le Atua. Pei lava o Mose ona le tala lea a. A tatou le o. Ia. Lea na fai la tala i le Atua a tatou le o, aua ne i e aveina ae i matou. Ae. O le tagata la e manaomia le Atua i, e manaomia, o ia manaomia le Atua i lana taitaiga. Ia. Pei la le mea lea e talanoa mai nei ia Solomona. Ae, manatua, e le faigofie ia Solomona le faamasinoga lea na ona faia. Ia. Ua le faigofie leaga o le faamasinoga muamua lea e prove ai e Solomona le nuu. Ia. A valaau ia e le Atua. Ia. Ae, ma o le tala ave foi lea i le, i le nuu. Le faamasinoga lea pe a ina sese se faaiuga na te faia. Aleluia. Ae, a o le uiga la o le tala e pei ona e saunoa, e le gata ina i ai le toa i le loto o le tamaloa na fai ai le faamasinoga. Ia. Aua o le mea mea a a le galue lenei la tipi le pepe vaelua. Ae, a o le mea moni, sa i ai lava le, le, le agaga fesoasoani a le Atua ia Solomona, e le oti le tamaitiiti lea. Ae, a o le mea o le toa e fai ai le faaiuga o le faamasinoga o le mea lea. Manatua oe le, o lou faiga o se amiotonu, o lou faiga o se faamasinoga amiotonu, Ia. e le o se mea faigofie. Ia. Ae, e inosia oe. Ia. E tele tagata ia te, tala tagata ia te oe pe a oo ina e sauni e fai se faamasinoga amiotonu o se mea. A ia, pei foi lava le mea lea na ka faalogologo ai i le aso ananafi i le lauga, e mafai e le agaga ona faamasino mea e lua. Ia. Ae le mafai e le tino ona faamasino mea a le agaga. Ia. Moni ma faamaoni. Praise the Lord. Leaga a faamasino loa e le tino mea a le agaga, fai mai loa le tala a le Tusi Paia, e lelei la lou faifai i le alo leaga e faamagaloina oe. Ae a e faifai loa i le agaga, ua le faamagaloina oe. E te faamasinoa loa la mea a le agaga e te le malamalama ai. Ae iloa loa laia, ua e faifai i le agaga o le Atua. Ae, a o le mea lea ta te talanoa ai nei, o le i ai o le Atua i le taitaiga i se mea. Tatou te manaomia e oo foi ia te au, e oo foi i lau susuga i le faifeau, mai te oo foi i lo tatou ola valaauina. O le po o le a le tatou poto atonu foi ua faauma ai tatou manuia foi nai taumafaiga na tatou o ai tatou te fia iloa le Afioga Paia a le Atua. A o le mea moni, e le mafai e le tatou faailoga mai le Aoga Tusi Paia ona faaauau pea lo tatou ola valaauina pe afai e aunoa ma le taitaiga a le Atua ia tatou. Ae, e oo foi afai foi o e faafofoga mai o oe o se tina, ae, E te manaomia le fesoasoani a le Atua i lou tiute faatina. Amene. Ae, e te fautuaina ai le tama, te ue faapea, a, na o le tama lea e talanoa mai ai le aualii ia. Ae, o oe o le tina, e te manaomia le taitaiga a le Atua iā oe, e mafai ai ona aumai upu e te fautuaina ai lou toalua. Ae le gata foi lea, o le auala e te fautuaina ai le tama o le aiga. Ae, ia, e, so o se mea la, e oo foi i tatou i fanau, Tatou te manaomia le Atua ia tatou a i le aoga. Ia. Ae, ko a foi mea faigata i le aoga, e te manaomia le fesoasoani a le Alii. A ia mafai sau mea aoga pei foi o le aso ananafi. Ae. Amene. Ia, pei o nai vaega na e ta te le i mei i lea mea li pastor pe se mea koe fia Ia, maua matagofie lava, lea ua auauna, a. Ia. Ia le nuu ma ma Malo, Ia. Aumai latou meaalofa i le toeaina, a. Ia. Ia, maia ka, ka me'i. Ia, na ka whaikau whaiupu e 22 ma le whaiupu e 23, a. Me whaiupu e 24. Ia. Fai mai o mea e ai a Solomona, o le aso ma le 30 o kovi falaoa lelei, ma le 60 o kovi o isi falaoa. O povi pepeti e 10, ma povi tataa e 20, ma mamoe e 100. 100. I le ma le aila, ma sevi, ma imura, ma parepuri, pepeti. Pepeti. Auā na ia te ia le pule i nuu uma i tala mai o le vaitafe, e gata mai Tipesa, e pau mai Kasa. O tupu uma i tala mai o le vaitafe. Sa ia te ia le filemu i itu uma, na vagavagaia ia te ia. Wow. Viia le Alii ia. A ou tilotilo i ai i, e le gata o le faamanuiaga i tagata, ae o le respond a tagata i le, i le taitaiga a Tavita. Ia, a lea foi tatou te tilotilo i ai, ia, o lea e laulau mai ia le Tusi Paia ia meaai, tele ia meaai laulau mai ai, a. E Taukia mea tausaga i le kupua. O le sao ia o le tala o le Tusi a Salamo. Fai mai le Atua, A na ou manao i se mea ia te outou, ou te le fai atu. Leaga fai mai o lo o lou lima mea uma. E oo ai i le meat o mea uma, fai mai le Atua, o lo o i ou lima mea uma. A na ou manao la i se mea, ou te le taitai au fai atu ia te outou leaga o au e ou mea uma. Ae, tatou tilotilo la i le tagata o Solomona, e matua matautia mea ia e laulau e le Atua i luga o le lao ai a le tamaloa. E tau meat. Ae, ia, O fua ia e faailoa mai ai le manuia o le taitaiga a le tamaloa. E gata ina manuia lona mafaufau e na te iloa ai faatulaga le Malo, e manuia lana vaai mea, e manuia ona lima, e manuia luga o lana laulau. Ai, Amene. E pei lava o le mea lea na ou faalogo mai analeila o lou faasoa atu ai alii pastor. Tusi foi lea Salamo e 23 fai mai, e te laulau mai mea i luga o le lao ai ma. Amene. Ai, lona uiga, e le o mativa le laulau a le toeaina i le faasoa. Ae, a o le mea, le isi mea taua lea ou te vaai ai i le fuaiupu lea na tau, lea na ta faitauina, e foi le, e fai mai ai, Sa nonofo ma le fifilemu o Iuta ma Isaraelu, e taitasi ma nofo i lalo o le vini ma lalo o le mati, e gata mai i Tanu, e pau mai Peosepa, i ona pō uma o Solomona. Ae, o le isi mea manaia lava, e le gata ina faamanuia le Atua i mea taumafa, a o le nonofo ma le fifilemu. Ae, manatua lea na ta talanoaina le olioli, a ai ma le olioli, a lea ua oo mai i, fai mai ua nonofo ma le fifilemu. Ae, ia, a taua foi o le Tusi a Kalatia e 5 lona 22, la i ai ngā fua o le agaga mai, a o fua o le agaga o le alofa. Ae, o le olioli, o le filemu, o le onosai, Lona uiga, o mea uma ia, sa i ai i le paeaiga a le tamaloa, ua le toe faalogo le tamaloa i ni taua pei o le taimi o Tavita. A ia, vatau aku, vatau aku, pei e, a, a o lea ua oo mai le taimi i ai, e le gata ina aai tagata ma le olioli, ae ua nonofo le faigamalo po o tagata i lalo o le taitaiga a Solomona ma le fifilemu. Amene. A ia, ke loa e a pule ma le amiotonu le nuu, e mapu i le filemu le nuu. Amene. A ia, ae a pule ma le saua, e le se filemu. A o le mea lea lea e control ina le tamaloa, o le agaga o le Atua, leaga o le agaga o le Atua o le agaga o le filemu. Amene. A ia, a oo la ina i ai le agaga o le Atua ia te oe e te taitaia se mea, e le gata ina i ai le olioli tagata, favor e tagata oe, ae toe i ai ma le filemu. Aisea? E iloa e tagata, ah sorry, o lea e i ai le filemu, leaga i se taimi, e manao le tupe faafilemu i lalo, ae le o filemu le tupe. A o le mea lea e i ai, filemu le tamaloa i lona nofo ai i le nofoalii, filemu atu ma tagata. Ae moe fifilemu tagata uma. Ua uma le ituaiga mea foi lea o le moe popole. Ia, moe savali. Moe savali. Leaga e le moe lelei ai. Moe ka, moe, moe, moe kaukala. E, ua e, fai a ka faakaitaina, ke leaga i a taimi ka moe savali ai foi, a, le lelei le, le moe i le po, ia tu ane i luga, Ia, savali mai. Savalivali a le pusa aisa, misiga fauai o. Se i fai la lau, lau tamaitala pasta i le mea lea ua e saunoa i le, le filemu o le Atua. Ia. E le gata i filemu le tupu, filemu ma tagata. Ia. O luga la o lau tala ua lele tatou faasoa ai foi i lenei afiafi ma le tatou aiga. E te iloa e, e lagona uma lava e tatou tagata lea sa fai ma taitai, a, fai la lau tala o mea i totonu o galuega. Ia. A o vevesi le mea, e leai se filemu le taitai. Ia. E leai se filemu i tagata. Ia. Ia, o lau au ia tamai molimau i lenei afiafi, ua ua ka experience ina le faamaoni ma le favor o le Atua ina ua faamanuia le Atua i se mea. Ia. Le a le vevesi o le mea, o lea ua silafia uma e tatou o na vevesi ia alu i luga le, le cost o, oh, Ia. ma mea uma lava, e sui uma mea i totonu o kamupani. Ia, ua ka oo foi ai. Ia. Ia, na ka experience ina le filemu o le Atua. Ia. Pasi atu la i lalo o tagata. Ia. Na ka iloa lava le, le filemu foi o tagata. Ia. Le uiga la o le tala, leaga le taimi na ou, na ou ulufale atu ai au ia, o le mea la lea na ou vaai ai, a ou talanoa atu i le tamaloa, fai mai, a ou te le i moe po atoa. Fai atu, oh, boss, why? Fai mai, oh, e le i faigofie i te au le tatou, le tatou faataitaiga pe te ua, ua oo i le taimi negotiation o le kamupani ma, ma Iuni, ia, a o lena ni negotiations ma isi kamupani e fai paaga. So le a fesili atu la i le tamaloa, e le i moe le po atoa. E o moe mea sa o moe savali le po. Aisea, ua leai se filemu o le Atua. Ah. Praise the Lord. Nisi la o taimi, pe faamata mai la e i le filemu, ah, i tagata, a o le taitai, ua leai se filemu. A ma, e matua foi tatou o le o le uiga o le le igoa o le tamaloa o Solomona. Ia. A, le filemu, peace. Ia. Ai, e, e, ke vai foi la ia gaioiga. E le o se tagata e ke vai atu e, e soonga gao ia. Amene. A o aga faaiuga. E, le kioa foi le tala a lona tama na fai ai ae le i oti. Ia. Ai, fai mai ka ia. O le o oe o le tagata poto. Ia. A, o faaiuga uma foi la e ke faia, e ke faia ma le poto. Ia. Ai, Amen. Manatua, na muamua fai ai lona tama, ae le i miki Solomona i le mataupu e fia, mataupu e lua. Ia. A, le na sau ai le Atua e aumai le, le na manatu le loto matala e faamasino ai le nuu. Ae sau le Atua aumai uma le mea ma le poto le na talanoa ai lona tama. Ia. Fai mai, o oe o le tagata poto. Na iloa lelei lava la e Tavita. Amen. O lona tali, e le o se faataufaa. Ia. Ai, e le o se tagata, a o le mea lea e i ai, e le gata ina filemu ia, ia Solomona, ae filemu foi le nuu. Ia. Ae, lona uiga, o faataitaiga uma a Solomona, lea e tulimatai e, e tagata o le nuu. Amene. Ae, pena foi tatou. E so se mea tatou te taitaia, ae ave pea lau tala ia i lou aiga. Ia. Aua o au ia o le taitai o lou aiga. O le mea foi alii, ta tatalo ai i le Atua e aumai le poto. Ia. Taitai ai lo ta aiga. Po o ka ita foi o le tama ua i ai le pule ta te taitaia ai le aiga, e tatau lava ona manatua pea i le tatou tatalo lenei mea, le Atua, aumai le poto ma le atamai e taitai ai le tatou aiga. Ae, leaga o le mea muamua leaga e au tilotilo i ai ia Solomona, na filemu muamua tonu o lona aiga, faatoa alu atu ai loa laia i fafo. Leaga o le nofoaiga a Tavita, e le i filemu, finaiga a si ona tama, e le i happen ai le mea lea. Ae, e le i filemu le loto fale o Tavita. Ae oo mai i le taimi o Solomona, na filemu Solomona, filemu lona lotaifale, tafe atu loa le filemu lea i fafo. Ae, e le i tafe mai fafo i totonu. Na amata atu i i i totonu o le nofoalii, e alu agai i fafo. Mea na na ala ai ona faigofie ona na oo atu le mea lea i tuliga, e le gata o le olioli, ae sa i ai le filemu. Ae, ia, fofoga mai foi i lenei taimi, fea o e i ai, fai foi ua mesia'i lou mafaufau a e le iloa po o le a le tali o lea mea ua te iloa, faataga le filemu o le Atua. Ae o fua o le agaga o le filemu. Atonu ua uma atu le taimi o Solomona. Ae te iloa o le taimi nei, o le taimi o le Agaga Paia. O lo o ia faapena ona gaioi, po o ai se loto e mafai ona ia tatalaina ma faataga le filemu lea. Ae, afai foi o e faafofoga mai o, o, o vevesi le lua ugaalii e le o maua se filemu, ae, o lo o faa, e le o matua mautonu lua ugaalii i isi taimi, e, ua e fiu e tausaili se tali o, ae, e ke vaai atu i le tamaloa pe faaleago mai, e ke vaai atu foi i le lomatua pe faaleago mai, ae, e moe i le misa, ala i le misa le lua ugaalii o e faafofoga mai. E manaomia le fesoasoani a le Atua. Faataga le filemu o le Atua i lou loto. Ia, a foi foi e faafofoga mai o feagai oe ia ma ni kiga o le matuitui o le oti. A, ia atonu e le oo atu se ma fesoasoani i ni mea tau tupe po o le a. Ia, ae oo atu le upu lea a le Atua e fai ona avatua le filemu i lou loto. Ae, o isi foi taimi alii, tele foi o tagata o lo o faafofoga mai, ua le moe lelei. Ae, pisi o le mafaufau, fai o le tele o mau faalavelave, a ia, ae ke iloa, faataga le filemu o le Atua. Talo a le polokalame, taga le filemu o le Alii i lou loto, taga le filemu o i ai, ia, e fai fesiga atu talo mai pea atu le Atua, mai ia lou filemu o ke moe maʻu nei po. Ae, e oo atu taeao, ia, ua faafoou foi e le Atua lou mafaufau. Ae, ua aumai e le Atua isi manatu lelei, ua aumai e le Atua isi lagona lelei, ia e le gata i lena, ia ua tapena e le Atua le tali o lena mea. Ae, aua o nei na e tago e tuu i le Atua se mea o lo o e popole ai ma e atuatuvale ai. A, pe o atu taeao tago atu ngai lau ake atu ngai matua fau ma solo ia. Ka o le ako, ka o le ako mkwa empty. Vai mai la male, a kau ngai le faigaluega. O lou filemu, o lo le faigaluega. O le mea ngai ka faiga lo le faigaluega. Ia le Ia. Ia, pei ona kai ai pe i lea mea. A, ka o le whaiupu e, a ka mea ia. Ia. Ka o le whaiupu e 26. Sa iā Solomona, mea e nofo ai solofanua e 40, ma afe o kamiota sa iā te ia, ma e tietie i solofanua e 10,000 ma afe e lua. O e na tofia e pule sa latou fafaga i le tupu o Solomona, ma i latou uma o e na omai i le laulau o le tupu o Solomona, ua latou taitasi ma lona lava masina, ua le tuua se mea e tasi. O Karite foi, ma au saito, ma solofanua, ma manu tele vavave, ua latou avatu i le mea sa i ai i latou e taitasi, le tagata ma lona tofiga. Wow. Ia, e leai lava se eseesega o fuaiupu ia na ma faitaua, ia ma mea ia na ma faamatalatala atu ia te oe. Ae, le gata i le faamanuiaga i le i tagata, ae, o le olioli, le gata i lea o mea tau meaai, o le filemu, ia lea ua oo ai i manu. Ae, ua oo ai i manu e faaaoga e, ia ma koe ia taimi, pei o le tele lava o mea sa faaaoga o o faalaka po o solofanua. Ae, pei o se auala ia sa faaaoga e tagata e feoai ai foi i la vaitaimi. Ia, ae pei o mea uma ia, o ka se matautia o lea ituaiga faamanuiaga. A, a matautia o le faamanuiaga a le Atua i le nofoaiga a le tamaloa. Ua leai ma se mea e tasi A ia fai o tagata, e amata mai lava i le tino. Manuia le tino, e oo i le agaga. O le a? Le a mea o le agaga? Olioli ma le filemu. Ia, a lea foi ua toe faamanuia ia. Toe faamanuia i manu. A, ia le Alii. Amen. Praise the Lord. Faamanuia i le oloa. A. Ia le oloa. Ese le matautia o le o lenei mataupu li, Pastor. Ia. Ese le aoga o lenei foi mataupu mo tatou. Ia, o lea ua tatou faitau faipule e 26 agai i le 28. Ia, o lena e manino. A. Ia. Ua o lo o agalelei pea le nuu. A. Ia. O lo o latou fafaga pea ia i latou. Ia. Tai pei lava o le mea lea na e saunoa ai. O le upu lava ia a le Atua, ia. O le Atua la na te faasoasoa maia le mea. Ia. E ui lava i le taimi o Solomona ma tagata ma, ma le filemu, ia o nei lava mea uma o le Atua na saunia ma tapenaina. Ah. I luga la i fea? I luga o le, o le, o le faatagaina e, e le tagata lea o Solomona o le taitaiga a le Atua. Ia. Na ia tatala ai lona loto, ae faaulufale le filemu o le Alii. Ia. Ia le Ia le Alii. O le, o le manaia ia o le laka au tilotilo i ai i le suiga le laka faitau mo ka mafaufau i ai i le matautia o le Atua i le taitaiga a le tamaloa. Leai ma se mea e i ai. Amene. E, e, o le sao ia o le tala a Tavita fai mai ua sinā lou ulu. Ia. Ou te le i vaai ai i fanau a le Atua o aisi. Ia. Amene. Na ui Tavita ua sinā lou ulu ou te le i vaai ai i fanau a le Atua o aisi. A tatou tilotilo ia Solomona, e le i ola Solomona i lana nofoaiga i ni mea gogou. Ia. E le i manaomia e le Atua ni mea mai isi, e le tamaloa Solomona, ni mea mai isi tupu mai isi. Ae, e tatou na oo ai le, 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 le fine mai fea, se epo. Ae, le na matua sau ai au tilotilo, me na ua faalogo i le poto. Ia. Le a foi la sau se epa ia ma aumai ana mago ma aumai mea ma le mafaufau. Aia nei le Solomona mea ia. Amen. Ae, a foi mimika mai si fine ia ma le mafaufau, ai sorry. Ai e kosina vave lau tama o Solomona i le matautia foi o nai au. Ae le iloa e si fine, a, e leai o fasi mea mea la e sau manga ia. Ma kona sau fine a Solomona e le faapea savalivali me sau foi manga ia o lo sau mai. Amen. Ae. Ae tatou tilotilo i ai, e leai ma se mea o mativa i le tamaloa. Praise the Lord. Mea lea e manaia pe a tatou, pe a i ai le Atua ia tatou. E le gata i na le mativa i le, i le tino, a o le le mativa i le agaga. Amen. Me lua. Ia. Ae, e sau lava le Atua, e sau uma e faamalia tatou i mea uma. Ae, praise the Lord. Amen. Ia, e ala ka mei, Pastor. Ia, mahi fo. Fuaiupu 29. Ua foaina mai e le Atua iā Solomona le poto ma le loto matala e matuā tele lava, ma le loto e oo i mea e tele, e faapei o le oneone i le matafaga. Praise the Lord. Viia le Alii. Ae, lea e kasi vaai e kākou i ai e loo, e loo tuulafoaiga e le Atua ia i Solomona. Amen. O le isi lea mea le fai mai ai, o le ao koe faamanatu mai i, o lea e foaia e le Atua le loto, loto matala. Lona uiga le mea lea i ai, O lea e mulimuli fofoga o le Atua iā Solomona, e faamanatu pea iā Solomona, a le mea e tau o le mataala. Amene. Mataala. Ia. Ae, a o i ai Solomona i le nofoalii, maua mea uma, a o lea e faamanatu e le Atua iā Solomona, e manaomia pea i oe le mataala. Ae, e oo foi iā tatou, afai e tatou te manaomia le Atua, ua tatou ioe o le Atua e taitaia mea, ae manaomia pea iā tatou le, le mataala. Ae, po o le mea foi lea o le faautauta. Amene. Ae, a le tele foi o nei taimi, ua tatou talotalo i le Atua tatou te manaomia le poto, ua aumai e le Atua le poto, a ua leai se faautauta. Aleluia. Ae, a o le mea lena o lea e kulikuli pea e le Atua Solomona, ma musuia pea e le Atua Solomona. Ae, o le mataala. Ia. Ae, e ui o lea ua ou faamanuia, ua ia ua ou avatua ia te oe le poto, a ia e mataala i taimi uma e le o moemoenoa le fili. Ia. Ah, Amen. O tatou tala pusi Ioane 10 pe 10 se isi mea saunoa. Saunoa fasting, faaumakia. O le, o le, la e after ke o so se mea ke alu i ai, ae o lea foi e talitonuina oe o le tagata o manuia, ae aua ne i galo e le o fifilemu e le fili. Ia. E le o fifilemu ia, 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 leaga e le toe alu le fili i o i tagata la ua, Ia. la ua i totonu o lana vaega. Ae, o le tuli lava e le fili tatou, lea e taumafai lava ia toso lava tatou. Amene. Once lava la e tatou te faatamala ai i se mea, ae vaai le aka o le tama. E i ai loa sina faitotoa ua ma, o matala, o i ina la e egeege, egeege, egeege lava le, e le fili. Faapea la e manuia ua leai se Ia. olioli, leai se filemu. Faapea la i ai le Atua i le mea, a ua leai se Atua. Leaga e i ai se taimi, e sau se taimi tatou oo ai i luma i isi mataupu la i luma ia Solomona. Amene. Na mea lea lea na tuletule ai le mataala, leaga na i ai lava le taimi na oo ai Solomona i le le mataala. Ia. Ae, ia, te musikati oo i ai leaga lea e tau talatala pea mataupu. Amene. Ae na ege ege lava le tiapolo, mea lea lea na sau pea fesoasoani pea le Atua toe remind mai e le Tusi Paia, fai mai ua ave i ai e le Atua le mataala, o lo o fafagufagu pea A, Solomona, leaga na iloa e le Atua, e oo ai le alagi o Solomona i lea taeao ma lea taeao, e le o filemu le fili. Amene. E le o filemu. Ae vaai la e tatou, e na amata mai i o mataala. Ia. Ae manuia mai ai. Ae na le mataala loa, Ia. e i ai la le mea na toe sau le Atua toe faamanuia. Ae, Amene. e i ai le mea na matua, na matua oo ai ai, ona ua le mataala. E oo foi lea ia tatou, atonu ua tatou vaaia vavega o le Atua, ua faia e le Atua vavega i lou aiga. Faamalolo e le Atua oe. Ae, ua e vaai manuia, ua e talitonu i ai manuia o le Atua. Matua 100% lou atu i, o le Atua na mafua ai na manuia o lou aiga. Amene. A o le faamalosi o le polokalame, mataala i lena talitonuga. Ia. Ae, mataala ai. Leaga e i ai le taimi e te, e te talitonu, talitonu, talitonu. Ae i ai lava le taimi e taumafai, taumafai, taumafai ai le tiapolo, e iu lava ina e toe, o le mea sa e talitonu i ai, ua e le toe talitonu i ai. Amene. Ae, praise the Lord, Pastor. O le manaia foi o le mea lea o faafofoga mai le tatou aiga, e aoga mo tatou uma. Ia. Upu a le Atua foi i lenei afiafi, ina ia i ai le loto matala ia te i tatou, ia ma le mea lea o le mataala. O lau tala lea e fai soo ai lau fanau, tulou, oh, Ia. tatou aiga e aoga foi mo tatou. Ia. Lau si au fanau, a le mafai e le fili na get through us, Ia. they will come after you. Ia. Ah. Ia outou mataala. Ia. Leaga a le maua se avanoa o le fili i tatou, i Ia. tatou matua, la after i fanau. Sue Ia. a se avanoa. E sue sue a tama nga le avanoa ke ia wai atu nga ua agree atu lava le tama po o le tina i le mea la e ugauga mai le tamaitiiti. Ia. Ah. Praise the Lord. Pei o se mea lea na ou toe faamanatua foi i si maua fanau. If the devil can't get through us, Ia. they will come after you guys. Ia. Praise the Lord. Never open that door Ia. into our family. Praise the Lord. E pei la o le mea lea ua tatou te oo i se taimi, leaga na tupu. Ia. A faapea la na tupu le taimi o Solomona, e tupu foi i le tatou taimi, Ia, pe a tatou le mataala. Ia, ia le. Ia, pea So, pau e oo nei pastor le mea lea. E ia le mea lea na toe faamanatu e le faifeau ananafi. Ia. Ae, o le tatou foi matua, o le manaomia le tatou mataala. A, ai se taimi, o la e tua tamaiti o lea e fai latou meaaoga, ma ua sao, ua sili atu le ata, le vave o le saosaoa foi o tamaiti. Ai lo tatou. O la e tua o la e ese la e fai latou meaaoga, ae ese latou mea la e fai. Ia. Ae, a o i, o le faitotoa matala lea. Ia. Lea la amata ona sau ai, vai lea sau sau ai tatou fanau. E tauau aga alu alu oo mai luga ia tatou. Ia. Ae vai atu lea i le isi tamaitiiti, e te aoao atua. Ae te vai atu, e ese a mea le, e le o o faatasi le mea lea e te talitonuina ma le mea la e alu ai lou atalii. Aisea? Leaga o le ia le faitotoa matala. Ia. A te iloa le isi faitotoa matua, ua i ou agree ai le le tupu nei, mea ia o pese. Ae, pese. Te iloa e, ae au tilotilo nei i tatou fanau le laiti la i ai. Ae se i pepese mai la tama e fai atu pese lotu e tau le, e tau le iloa po o pese lotu. Ae se i pepese mai la tama i pese faa, Ia. foi lea Ia. faa, Faalalalagi. Faalalalagi. Matua pese ia, e i ai le agaga. Ia. E i ai le spirit leaga la i ai totonu. Ke vai la oe i tatou fanau le laiti. Sole, a o pese la e pese mai, o pese i kenge. Ia. Ae, matua, Afai foi e faafofoga mai, e tasi lea gaioiga a le tiapolo, lea ua tele tagata na pule ai i ola. A, lea ua tele tatou fanau i pule, pule, tamaiti ua pule i ola. Tasi ia mea, mea o pese. Ke iloa e matua faaleaga e le pese lou mafaufau. Hallelujah. Leaga e i ai lona agaga, e i ai lona spirit. Ae, na nofo mai loa laia o laukenge i po o fea lava la e nofo mai ai. Leaga ta o le pese foi e faale, sorry, nofo loa i lalo. Ae vaai atu loa na le na le stea pei a la e makamaka le TV. Ae le iloa na o le ata o lana tino. O ina o ina taimi a le bas. Kusa la ua ka le pese foi lea faalelalolagi. Ah. Ua mea la ku. I ka ko whangau kalwa ua mea whangai sa o ia pas. Ioe. Ia ua. Mauli whamaui. Ah. So la fusi le alunga. Ai whapeanga ia o la fusi lang king. Ai o la Ai e pe whaakakalafo. Ai matua kele o kako whangau kalwa leo ke mea lea. Ae, e le o tatou fanau talavou, kilo le isi aso. Ma oo mai loa ua tali, ua uma ona lauga le faifeau i le Aso Sa foi i le mea lea, toe faamanatu ai pese. Te fai mai loa tali, tali mai lau telefoni. Ka o lau le telefoni le tama. Ma se i tili pese. Ka loa tama tili pese. A pea lau ia, se pese lotu. A o faalogo atu le pese lea ka le tamaloa. O le pese foi na le ua tae lou fatu, o le pese a le tama i le keni. Kia lea, faalogologo lava, ou te le o faalogologo la i upu o le pese. A o lea ou te faalogologo i lau tama, o la e ta mai o, sole, tauloto uma e lau tama upu o le pese. Ma o lou fai atu son. So o ka miki au. Fai atu son. Mea nga, mea nga e le i sau e lou tama. O fai atu son. Fai atu son. Fai atu son. E faalogologo lauga, pastor le mawhai mafi. Ia. Fai mai le ia pastor, o pese ngā pese le aoga se vai inga e. Ai, a le uiga lau tala. Sorry, kua kau loko uma e tama upu o pese. Hallelujah. Ai, ai, a ka kole makala ai. Whai ama auala e, e, e ngau ia koe. Si ngā mea, e o mai ka mai ki, e le ngi wheau e, e ke kuria i le, e ke, e ka lole iwa pe ka 10 kuria e moe. Ai mai loko e whia moe. Alu le pō. Moni whaamaori. Alu le pō whaalongolongo pese ia. Ia. Ae, o isi foi pese so le a rap mai nei, so le a ke wala ko kaulokonga ka mai ki, au upu rap le so upu lau wale. Ae. Au upu mea le makalangoa ai, o le makala. Ia. Leaga kulikuli ae e le, e le, le agaga o le Atua Solomona, e manaomia le makala i mea uma ia. Ae, Ia, e se isi mea li pastor ka kele mei. Ko e kasi lava le si tamai mea lea, ia ka mei e iloa ona ta taimi ia. Ae se i, se i fai pea ka whanau whakaikaina. Ah. O, pei la le mea lea ua saunoa ai, sorry. So se taimi a ka te oso koe i koga o le taavale, o le channel nga faalogologo. Ia. Ka te oso, ua sui foi e kama. Ia. Ah, o ia ka te iloa ai. E ese lava le mea lea e fiafia ai kama ia. Ou fai atu loa le isi au fanau i tele o kai, fai atu, a kiga ku kaliga i kala i fai atu ia outou i pese e le koukou faalogologo ai. Na kou iloa lea. E sao le mea lea e taumafai atu ai kou tama ma le kou tina. Aua kou te fiafia kou te faalogologo i pese na. Praise the Lord. Ia, matou o foi le isi aso matou faatau. Ia, matou atu fiu e sue le isi okali. Ai ko le isi piko. E laa me ka ma le ako. Ola se ako. Oi lo mamao ko le kau le ofu. Sorry. Ko kia 400 ko le ofu. Fai atu, sorry. Manaia le lau ofu ali. Ma le ofu lau keiki. O a pea, sorry. Misi le tama, misi le tina, misi ngai ona kei laiti, a. Misi manaia. Ia, o koe fesili atu lea i aoaoga ia la ua oo i luga o le level lea la ua faigaluega ma fea la lau keiki? Mai lea ua uma maua. Au, sorry. Gau 400. A vaai lea lou le usitai, lou le faalogo. O gau 400 e le uma. Sa kau mai mai so kali va. Sa kau mai fesili mai lou tamaga. A kua vaai lea i lou le faalogo ma lou le usitai. Ia ka ma lei loa la ia, faleaoga mai ai. Sa fea koe lafo le $5 loko e ma le loko e pia ai ave koe ai alu. Ave aku singa la sa pia ang ka kulunga la singa. Ave aku 10 wa ia kau kulikuli 10 wa. Ia. Ia o mea tupu. A pastor. O le molimau ia o le molimau moni ma le faamaoni. Ia o ngā mo tātou. Ia o ngā kākou. Ina ia aua nei tatou tuua le avanoa lea i tatou alo ma fanau, leaga le e kami mai koe le tiapolo e, pe a le mafai e le tiapolo, na oso mai ia tatou. Ia, praise the Lord. Ia, le, ia, e o foi e faafofoga mai, e le faapea foi a faifeau na atoatoa ai lea o matou fanau. Ae, tatou uma lava o lo o taumafai. Ia. E le o se upu foi na o, na o e o lo o faafofoga. O le upu lava o le upu mo tatou uma. Ae, o lo o tatou taumafai se, o lo o tatou tamoe se kaufukuliga e i ai ona faafitauli, ma e i ai foi ona luitau. Ae pei o le faamalosi o le polokalame, makaala. Ia. Ae tatou makaala e foi nai a tatou fanau. Ia, tatou te le iloa atu se mea o la e oo i ai latou. Ae manaomia lava lo tatou tatalo pea mo latou. Ae, tuu foi sina avanoa. Ia. Foi sina avanoa o i ai latou i le olaga faatama ma le olaga faatene. Ia, pau lava le mea tatou o le faufautua, ia ma aua le, aua foi le, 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 le too much tele foi ia le, le, le tuu avanoa i ai. A ia le tala pastor le masani na fai. Sosoa i ai. Ia, tatou sosoa i sao lelei. Aua le mamao i ai. Sosoa i ai. E, ma le isi foi ngā mea i kākou whanau talavou, e manaomia le, le ope. Ia. Ah, ope ni ngai i ka mā ma le kinā i faafitauli aua i se taimi. E, po o le a le fai mai ua kākou lotu faaolaina ma kākou i ai i totonu o le faaolataga a le Atua. E le faapea foi a mea ua atoatoa a kākou whānau. E le faapea foi a mea e le o i ai ni faafitauli faatalavou. Na i ai latou faafitauli faatalavou. A o ka ia foi faamalosi foi i si au whānau. Ia. Onosai, onosai i faafitauli o le, o le, o le, matua, o le olaga. Ia. Ia, leaga e i ai faafitauli o le, o le year 9, ai, year 10, e faalogo, o le, o le meimei ai i luma, o le tele foi ma le faafitauli. Ia. Ia, ae o le onosai foi, ia, ma tatou foi matua, ia, e tau, tuu foi sina avanoa, ae aua, aua foi le tuuaia le avanoa, ae pei la, leaga o le avea foi o le tele o le taimi tatou te tuuavanoa ai, Ia. e gaioi mai ai lava foi le fili. Ae pei o le mea lea ua i ai le taimi nei, e te faalogo atu ai, talanoa mai tamaitiiti leaga ia tatau. Ia. Ae, ia pei e tau fai mai lea ia le fili. Ia fai mai, ia ua matua ua iloa e ia. Leai, e manaomia pe matua, e manaomia e ia lou leo. Ae, leaga e le tupu mai loa se faaletonu, tatou faapea atu loa, ia ua matua ia ua iloa e ia e fai lona, lona, a. Ae a tupu mai loa le faaletonu i lau tama, o oe la e te tu atu i le taimi lea. Toa iloa foi loa la ia, ia ua mamata le taimi e, a le aga fai atu se toeaina ma si loomatua ae fai mai, I know, I know, I know, mom, I know, mom. Ae tupu loa le faafitauli, ke alo fai mai, mom, ia ua nile au. Ia. Ah. Pa i loma tua. Ae o kai ai i nei mea. Ia. Ia, aua o lenei tala, Ia. ia e le faapea na o le faamatala atu o tala, a ia i ai foi ni lesona aoga mo tatou. Ah, ia la ka o fekau. Pastor, Ia. ke iloa le la a tuu atu i lau susuga. Ia. E ke tago e wrap up mai ia le faaiupuga e 29 agai 34. Ia, ona o le tā taimi. Ia. E fuaiupu e 29, ua foaina mai e le Atua iā Solomona le poto ma le loto matala e matuā tele lava, ma le loto e oo i mea tele e faapei o le oneone o ni tafaga. Me'i sao ala i lalo o le fuaiupu e 34, ua latou omai e faalogologo i le poto o Solomona, mai nuu uma, ma tupu uma o le lalolagi, na logo atu i ai lona poto. Ae tago la e faitau ia, lea ua le faitau fuaiupu ia lea o gatotonu. Ae tago e faitau, ae tasi lava le mea lea e auga i ai ia le mea lea. O lo o talanoa i le poto o Solomona ma le omai o tagata ua amata ona omai e faalogologo i le poto. Vaai la le mea lea na tatou talanoa ai. Amata atu i totonu o le Malo, o le Nofoaiga, totonu o le Nofoalii o Tavita, tafe atu i lalo i tagata ia i ona autafa i ana auauna, tafe atu i fafo i le Malo, oo atu i nuu tuaoi, a o lea e fai mai, ua omai ia tagata o le lalolagi, ua amata ona omai tagata o le lalolagi agai i totonu o Ierusalema, e faalogologo ma molimauina lea, le poto o Solomona. Sao ia o le tala a le Atua lea na fai ia Tavita. A ia, fai mai, e leai se isi e i luma, e leai se isi e i tua o lou atalii. Tulai mai foi Solomona, tala foi lea a le Atua na fai ai. E leai se poto e i luma, e leai foi se poto e i tua o lou tagata lea o Solomona. Ae, ae pei o le auau na faataatia i lenei po, a oo ina faamanuia e le Atua, e le mafaia e se isi ona toe faamalaia. Ae, a oo ina faamanuia e le Atua, ae folo atu lava la i tua ma le mea lea, ae a oo ina faamalaia e le Atua, e le mafaia e se isi ona toe faamanuia. Faamanuia le Atua Samoa i lau faafofogaaga i lenei afiafi, ia i le agalelei o le Atua, i tupu ma tamalii o failauga ma faleupolu e le gata i lea o pugaloa o Samoa seia oo i ona pugaoo, Ia i ai le agalelei o le Atua i lenei afiafi. Lau faafofogaaga Samoa, fai foi o le a sau faafofoga ua le tautamalii i lenei afiafi se taumafaiga a maua nei, ia e matua atu i ina i le tofa faale-Atua, i lau faatamalii faale-Atua, faapena ona magalo ai se auaunaga. A o le moomooga, ia sa taumafai a tatou te oloolo pito vaa faatasi, ia aua le Atua ma Lona finagalo ina ia mafai ona Tupu lo tatou faatuatua e pei o la le Afioga Paia a le Atua, e tupu lo tatou faatuatua i le taulogologo. O le taulogologo e auala mai i le Afioga Paia a le Atua. Ia, o le tatou polokalame lena i lenei afiafi o le Laoai o le Tupu, mai ia au nei ma le susuga i le Faatonu, le susuga ia Mike Pueta, ia e momoli tele atu ai alofaaga. Faafetai atu foi i si o matou tama faaleagaga ia Feti ia ma le faletua ia Kise, Ia, o lo o faapena ona po pea le fala ma ula le mulila ma taputapuai mai, ia, aua foi lenei polokalame. Ona o le Suafa o Iesu, ia, faamanuia tele le Atua Samoa i lau faafofogaaga. Ia, amene ma amene. Ia, soifua ma ia manuia. Tatou toe feiloai i le aso a taeao, ia, taimi masani.